York en resplandeciente estío. Y las nubes, terror de nuestra casa, el hondo seno de la mar sepulta. Gloriosos lauros nuestras frentes ciñen. Velladas armas penden cual trofeos. Plácemes son los alertas rudos. Suaves acordes las siniestras marchas. La torva guerra el ceño desarruga. Y en lugar de cabalgar con cel armado, en estrados femeniles trisca al lascivo compás de la vihuela. Mas yo que no nací para el retozo, ni hago la corte al amoroso espejo. Yo mal fraguado, que de amor no luzco la majestad ante donosa ninfa. Yo de tales privilegios excluido, privado por falaz naturaleza de distinción, deforme, de repente encaminado al mundo a medio hacer y hecho tan mal y de tan torpe modo que el can me ladra al divisar mi garbo. ¡Guau! ¡Guau! Así pues, en esta época de paz y fiesta, yo para matar el tiempo no hallo voz, a no ser que viendo al sol mi sombra sobre mi propia imperfección discurra. Por tanto, determinado tengo ser infame y rechazar los vanos goces del momento. Acechanzas tendí, planes arteros secundados por torpes profecías para que claren mi hermano y el rey Eduardo lleguen a odiarse. Y siendo Eduardo tan fiel y sumiso como yo sutil y traicionero, hoy encarcelarán a Claren, porque Jota será, según ruin sino, de los hijos de Eduardo su asesino. De lo profundo del alma pensamientos, Claren llega.